Ein hawl sylfaenol ni fel pobl ydy'r hawl i benderfynu trywydd ein cenedl. Does dim sydd yn fy nghyffroi i yn fwy na chwarae fy rhan mewn plaid sydd yn cynnig Cymru sy'n gyfartal, gwyrdd a goleuedig. Ac i'r rhai sydd am weld y Gymru newydd, ganddo ni mae'r stori orau. Mi fyddwn ni'n gefn i'r anghenus ac mi fyddwn ni yn annog yr awyddus. Yn lais cryf a diflino yn San Steffan, yn hytrach na llais segur San Steffan yma yng Nghymru. A dwi'n gwybod, gan mod i'n ei weld o bob dydd, mae gyda chynrychiolaeth gan Blaid Cymru ar bob lefel o lywodraeth y daw'r budd mwyaf i'n cymunedau ni. Yn gynghorwyr, yn aelodau Cynulliad ac yn aelodau Seneddol, chewch chi ddim pencampwyr gwell dros Gymru a'i phobl. A braint o'r mwya' i mi fydda ennill fy lle yn eu plith.